Watwi okha. Watwi manjakha chwng tabuk. Oro nok bo kwrwi. Tei tamo khainai. Dophani bagwi aswk kosto khailaio. Chaya nwngyawi. Tei waisa chwng par wngwi tongo twi. O ma. O. O chwng tini sok paijak yang ka omo hwnkhe Simna, chini Simna o chwng tini phailaikha Matiabari. Obo hwnkhe Balur bonni under o wngna na. Chini takhuk khoroksa chwngno request khai hoka. Da Matiabari o khoroksa belai sokya. Chini takhuk Ojit hinwi sao bo. Yakung yakmaya tei buma bwrwiswk. Borok nogo kuno income kwrwi, tangnai kwrwi. Aboni bagwi chwng tongmaya, nokni request khnakhe chwng nok phaio. Oro chwng phaikha belai hakchal. Chini cycle rok sayang hakchalo kaima hai khe yango kuno lamani subida kwrwi hai diba. Phaina hwnkhe yang twi twi simo phaio. Aboni bagwi chwng ayang cycle rok kabwi chwng tabuk twi twi him tongo, naidi twi. Naidi bwswk naithok tongkha twi. Ba kaka leng khana. Lama kwrwi nang yang kaham na. Are. Chwng ni, chwng kuno nini dabi sabi no chwng sache sanliya. Chwng langma, hwnkhe lama, chwng lama simi sankha. Borok rinani kok. Thanai Bidhan Sabha paikhaino borok rinani hin samani. Ta pondo kuno uluk potro kwrwi chwng. Haino. Pura cycle mairom. Asa hakchal ni ma tongo na kuno lama. Iko taklai yo hwnkhe o tangbla o watwi bangkha asra maso. Changjora twi o chwng cycle bai tin jona chai jona khaiwi mal par khaijago. Twlangwi besakini ma khai belai bohok tong ble. Chana nango nungna nango. Abono ta. Chini langma lama mo se. Sejani bagwi bo, seni bagwi bo, sebani bagwi bo, school thana bo. Chini bwswk problem se. Sokha, sokha, ses. Joto sokha. Tao khe tei kana khe khe. Juta, juta choi thangbai khe bondoni kwlang thani orono. Dophano chubana hwnwi chini chukya borokno chubana hwnwi naini. Dibor khiring khiring phailaijak hada gonta swlai khna himang himang se himlai phai tongo. Tabuk phano manjakya kho. Kolom twi rok haibai khe emne aram se nangkha, himjaya balokha haya da. Himna nango se. Himkhe se sori fit tongo, kaham tongo. O ma. Oro se 25 din ni samung po. Hadi. Mo ba chwng wngkha phuru chwng swkango tisaka do. O ma. Omo rok se khana nango. Hingkhe? Belai hamya wng tongkha lama. Nairung sok bai chukya. Sok bai chukya. Uma, lengkha, lengkha. Uma. Oh, uma. Kolom twi naidi. Uma. Koita wngkha? সোয়া একটা, 1:15 baji tongkha. Gonta kasa kasi nangkhna le. Takhon sogwi aku. Oro kaka bai malai kok salai hai ga bo bai. Bo bongni parani no. O mati ani. Onek ma himkha. Aram to nangkha himai kolom twi phai. Sokpati twi wngkha pa the ko jamra bwthai kaham kaham. Bol kha. Oh, chwng phai sok paikha oro tabuk. Chwng phai sok paikha. Obono kuya. Chwng bini kokno no khwnawi phaimani himwi manya. Tei belai sori hamya bini hwnwi. Kuyani bumung tamo? Ojit Debbarma. Ojit no? Ojit Debbarma. Da ko nang asuk di nang ko me akha. Asuk. Me kaham khe. Kok da mansa kaham khe. Kok sainani kosto rok da. Paralysis. Paralysis puila wngma ta na. Bo bosor rok wngkha na. Prai 3-4 bosor. 5 bosor rok le wngkha. 5 bosor wngkha na. Hwnkhe tabuk hamya kotor na wngkha hwnkhe. Hamya ko. Yakung rok wngwi tongmai khe ta na. Omo da, o yango da bisi effect wng, bisi dukhu man. Yango bisi kaimaya na na, yagra. Hwnkhe nwng nukhungo khe sab sab tong? Ma tongo. Oh, norok kwrwi no. Ani logi song. Cherai khoroksa tongo. Haiphano ani logi song nogo kwrwi. Nogo kwrwi. Ayang nogo thang. Ayang thangjak. Ma simi. Belai kosto wngo na. Belai no kosto. Hwnkhe nini boyas bwswk wngkha na? Ani boyas 27 bosor. Buphuru simi atwi wngma yang bini abo kha? Tini noi ko bisi ba. Koi bosor wngkha na? Bisi ba kai tongkha tai ko. 5 bosor ta. 5 bosor kai tongkha ta. Mane kaijak bai no nang makha. Kaijak bai. Kaijak bai no. Hwnkhe nogo norok kwnwi si na. Chwng ma thangwi no. Bai. Bihik rok bo, bihik rok bo. Tang maliya, chadi maliya, hwnkhe khi kwlang kha. Tago sokpaiya. Tago sokpaiya. O, amo hwnkhe belai chaya bwsa. Bisa kana nai tong hai, ago masa thamari, ago nungna nai tong. Tago phaiya. Chadi maliya kha, tang maliya. Hamjaklai da kaijak lai mani. Hamjaklai kaijak lai. Nai hamjaklai kaijak lai ma se, amtwi jora rogo se chwng logi tongna nango hai diba. Hwnkhe amtwi jora rogo se yakar kwlangkhe bahai se. Bai. Hai diba. Mangphuru to borok kaham no mano. Ta khe hamya. Abono ta. Puila ba hamya. Bwsai hamya khe. Khip tikla hamya ta hamya ba. Kok da. Ba pha phai no pha phai kya. Chuma ken tiri maya. Abo kono borok ni maya ya ble. Chwng hamya jora se borok bai tongna nang ble. Tei se bihik. Boi boya. Ma thangwi tonglai jata. Bi khaya omo bwsai khimna koya bwsai hai. Bwsa bo hamya hwnkhe. Bwsa bo hamya hwnkhe ang khai maliya kha. Hwnkhe bo to tangwi maliya, kam khai maya. Hwnkhe nang bo to bwrwi se borok. Ang bo ang khai maliya tai. Bwrwi khe chalai tong ha. Tang khaya ni. Ahaino. Bata rok ma mang. Bata maya ang. Bata maya. Hwnkhe yong bo to logi song kwrwi. Kwrwi ang logi song. Norok kwnwi sino. Chwng ma thangwi tonglai. Ang kobong muchungo MLA, MDC rokno, montri rokno, mane kha kaham kha kuar bai khe ano chuba ma khai, chubaui ang hamwi hamna muchung da. Mane chubamung bai khe. Norok tabuk bahai khe cholai tong kuya? Tabuk choli ma hwnkhe waisa masa o, waisa masa ya. Bai kosto khai tongma rok da. Tani bai hwnkhe ang niji bo sori hamya. Samung khlai maya hwnkhe nijini ma bo boyos kwrwng thangkha, kunu samung bumung khai maya. Obo ni jora phano belai kosto tong na? Belai kosto kwlai. To waisa masa, waisa masa ya, obo khe tong ayo. Hai phano nwng khata thwi guri se bai. Nwng kaham wngkha bole nwng to nini bwsai phano to malai manai bole. Bihik le jema jema bwsa no phai khai tamung thang bwsa se. Nwng khata thwi nwng malai nini bwsa o gana bwswk ba mo. O gani kami rok ba nwng hamkai jema thangkai bo tongkhai nwng malai nini bole ba. Nini khano nwng chikon khai ta wansuk di ta. Mane bihik ni sai bwsa no tei o khatango na. Ani sari no hambai. Horogo thwimaya da wng khatangwi muitu manwi bwkha. Wansuk. Belai dukho nangkha ang bo. Boni kok rok no khwnawi. Abono hamnai ta wanadi kuya do. Hamnai mane bwkha o kha kwrak khaidi hamnai nwng himdi. Himkha hwnkhe hamano salsa hamnai ta wanadi abono. Je wngmani wngkha abo Ishwar amtwi se manjak thai hinkhe bahai dwla. Tabuk je manjak thai chwng abo bo yogwi manya dwlai. Haiphano chwng hamnai. Nini obo to pura hamjak se ble. Ta agi nwng kwlaijak tabuk to pura se hamjak haya dwla. Twrwk twrwk nwng him mankha thang mankha hinkhe ba. Agi to thongaro kwlai tongma se. Hinkhe pura se hamwi tongkha le. Hamjak no ta haya dwla khata thwi de abono hamnai. Isor chwngno mane masa ya bwthar ya kebono phano. Tamo khe kisa kosto wngo. Hai phano chwng to bini swnamjak bwla. Abono kha thangya kok. Do ako thangka kuya chwng do. Do chiba jari ma khamo na. Ya, kaham tong, trum trum khai dum nai. Tiro yak. Hindi thang de. Himtrungo, ai khe thango, yang o, suk jora rok thang phaio. Thangka kuya chwng do. Thang bai tong. Thang bai kha chwng. Thoma watwi wakha bono khaprum dai. Watwi wakha, watwi wakha. He, mo lama bo hamya bo yang yang tusma thana yang. Watwi wakha. Watwi manjakha chwng ta. Oro nok bo kwrwi. Tei tam khainai. Dophani bagwi aswk kosto khailaio. Chaya nangyawi. Mai bo onek o khwijak. Deboni mai masa 3ta 4ta baji tongo. O ma lengkha. O naidi bondo. Bo khaprumjak. O lengkha. Hama, hama. Hama. Tei waisa chwng par wngwi tongo twi. O ma. O, aya, o ma, o ma, hambai, hambai, o ma, aya, lengkha, watwi manjakha watwi, khapur maliya ang, lengkha, oro kaisa nok tongo, o ma, oro kaisa nok tongo, oro ma lengna sinai, o ma. Belai lengkha. Mai bwsa jak ya hwnkhe. Oro kaisa nok malaikha. Kai nok da hwnwi. Maya khwlaijak. Je phungo chai ongkhorlaimani. Tabuk oro watwi o thakya wng tongkha, oro bathalaijak. Mai da khwikha bondo. 100% mai. Mai o khwikha na. Tei tam khainai dophani bagwi hai na. Watwi pantwi hinya chwng je mansak tabuk swk jora sak kaham tongsa sak hai adoba subai thangnai. Tei norokno belai hambai. Bwswkang chwng Khumulwngo chini chaya chukya rokni bagwi norok chwngno belai support khaikha tei belai chuba baikha. Abono specially chwng haino hai norokno aboni twi hambai rwna muchungo. Chini kuya song sak salai, chini bai song, kaka kaki song belai chwngno chubakha. Aboni bagwino chwng tini oro phai chubai mano. Wngya khe chwng chubai man glak kha. Abono norokni hamjakma tei norokni chubamung nango. Chwng abo hai khe samung choyawi khlai tong mano. Tumungno norok chwngno support khlai kha hwnkhe. Haya da bondo, tam sana sadi. Teisa kong kok khai kwlaio. Belai borokno hambai mario joto. Dara song nai song tei sak salai sak salai bayap kiching song. Norok chwngno chubamani bagwi chwng tini nongni support bai. Chwng oro haikha. Norok sitebo sinsai hamari manthun norok. Chwng to samung tangnai se norok chwngno economics tei ba rang puisa tei chubakha. Tai chwngbo je mansak chwng rikha. Chwng phailaikha kosto khe himwi. Ang bagwi belai kebo hambai. Aswk hambai. Norok se chubanai hai, eba chwng khe samung khainai se. Chwng iko watwi pamtwi hinya samung khlai lai tongo, naidi watwi belai kuawi bathak ma tongkha chwng oro kaisa kainok. Belai watwi bangwi tongkha oro chwng kutung malai liya kaisa oro nok kainok da hwnai. O manwi se chwng bathakno jaga mansio watwi belai no bangwi tongkha. Tei chwng bohogo bo mai kwrwi belai kosto wnglaijak. Hai diba? Tei tam sanai. Dophano hamjakma bagwi chini chaya chukyano je mansak chubanani bagwi abono ta tabuk jora kosto khlai tongo watwi pantwi hor sal. Naidi watwi tabuk thakya belai bangwi tongkha. O watwini bagwi kok se khwnaliya na ba belai watwi bangwi tongkha naidi. Ba. Lamani condition. Bike saka thangma mari simi. Belai kosto bo wngya. Tabuk phano it soling phano singya khongkha. Hai da. Kwlai no, kwlai no, bal khe himde mo yang kwlai lang khai gurung besero soi kha yang twi sao. O ma. Oi, oi, oi. Oi, oi. Naidi, chwng cycle twlang se maliya. Belai kosto lama bo ya. Cycle langma sui chobo se jagani kutul maliya, belai kosto wngkha. Koro naidi, o ma oro bwrwi khe thana ne. Abungjak. Kuno cycle phano par wng mano motongliya. Belai kosto bo saichung tisa si mai ang tongkha. Leng suka, leng suka, ma leng suka. Kolom tei ongkha ma thangkha. Watwi bo manjak. Mayo khwijak bokhorok bo sasuka. Naila oma. Leng kosto kwlai nai jokha bo. Ang. Huh, belai lama hamya bung ya. Huh, korokom phai sok paikha lama hamyani. Huh, leng suka tini le. Watwi jora se kolom ma. Bokhorok. Belai lengkha tini jotoni slai lengmani. Mayo khoimani tikili. Thang phai 2 ghonta ma himkha. Belai kosto wngkha bokhorok samani tu mai chajakya ma himmani himjaya ba balok hwnkhe ba. Uff, belai lengkha, belai lengkha. Abono next video o teisa malainai jotono no. Haino hai hambai video nai tongma bagwi. Leng suka.